Horlama tedavisinde öncelikle horlamaya sebep olan durumların tespiti önemlidir. Horlama solunum yolundaki darlıklardan oluşan bir şikayettir. İleri seviyesi, horlamanın bir sonraki seviyesi de uyku apnesidir. Horlama öncelikle burun tıkanıklıklarına bağlı meydana gelmektedir. Diğer bir sebep de ağız boşluğunda dil kökü olsun, yumuşak damak, küçük dilin büyümesi gibi durumlarda yine horlama meydana gelmektedir. Bunun tespiti için detaylı bir burun ve boğazın endoskopik muayenesi gereklidir. Horlama tedavisinde burun ve boğaza ait sebepler bulunduğunda medikal yani ilaçlara bağlı tedaviler mümkündür veya gerekli durumlarda cerrahi tedaviler de yapılmaktadır. Burun tıkanıklığını gidermek için septoplasti, burun eğriliklerinin giderilmesi, burun içi burun etlerinin eğer büyümüşse onların küçültülmesi, geniz eti varlığı varsa geniz etinin alınması, boğaz boşluğunda ise küçük dilde büyüme olması, tekrar plastik cerrahisi, küçük dilin şekillendirmesinin yapılması, yumuşak damakta sarkma varsa yumuşak damağı yukarı asan cerrahilerin uygulanması, dil kökü hipertrofisi dediğimiz dil kökünde büyüme, yağlanma oluşması durumunda da dil köküne radyo frekans uygulanması veya dil kökü rezeksiyonu gibi çeşitli birçok tedavi cerrahi modaliteler söz konusudur.